thungei tah i ngailha uvin. Aphat seh hin, shiur hi kibol jing jeng hen lang le, lhagao ngui ho hi kichoh tho ding ahin. Na i toh u le, lhagao lang thu kigel man lou, Torah thu kigel man lou, kiboi a, kiboi jing. Hiche hin ipi avetsam ti ahile, i ati a le Pharaoh chun i puipa teu, Israel te chu hichan gei lom lom a chu na atohsah a, agoi ham i ti ahile, hiche tobang ma a chu lhepna, Yetzer Hara jong hin Israel chate lunggel man lou a i um uva, Torah thu sei man lou, hou thu geldoh man lou, taona mang man lou. Phat choi le Hashem a dinga pedoh man lou leu dinga hi lunggelna ei neisah uva. I natoh pau hin Torah langsang leiset langa hin i boi jo uve. Hiche chu Pharaoh in Israel chate ana goi bang banga chu tua i lhepna hin jong eiho ei goi ti geldoh leu hin doi mu kasa in. Tua i thusei u chu, Gabriel in asei chu ahoi mama in, chule aman hapta sia ni sia ahin bolpa jong kho, Halakha Yomit ahin, Musar ahin, chi jong kho minute 5 lut lou mai thei. Chi jong kho minute 5 beh chu phat i nei lou u. Chi chu kingai man lou i ti a le, chulai tah chu Pharaoh in Israel chate goi cha goi a lunggel man lou a, Israel a kinungle ding geldoh sah man lou. Torah geldoh sah man lou. Leuva agam angainatna pau Torah thu jong sumil leuva phat ong aneisah lou a, agoi bang chu ahitai ti hi tulai khan gel leu hen. Ahi chu ipi ham tile tulai khang hi boipi ding tama tam. A Torah lang sanga leiset thu a news i vet ahile, vetnop atama tam, ajat a i deidei um jeng ta. Chi jouse hi iti kibol le, hichea kona chu i kilhakang thei dem ti pa hi gel ding doi um kasa in. Topic khat ga mang leu hen, keiho tehse khopna jong kaseisa hitan. Ngaina se ti pa hi ka topic ding. Ngaina se. Ngaina se kiti hi apha langa jong sei thei ahin, ase langa jong sei thei ahi. Ahin, teni chu ga compare leu hen. Ngaina se. Mihem khat chun thil khat chu i ngaina se thei ding chan geiya hi, in toh mun teng le, alha alha a, akum akum a, in bol a, habit a, in nei a, ngaina dan a i nei teng le, i ngaina se thei teng le, achama lengdoh thei aume. Vetsah dingin, Juda pasal khat kiti chu jingkah a hi matah a tho a, ni som asang ngei a kho, Shema sei a, ni aso toh, Amidah man ding ti pa hi ahoi pen ahi. Ahin chong chu, akum akum a nan bol lou a le, na ngaina se thei lou a le, na tho jou lou ding. Na ngaina se a, nan bol, nan bol, nan bol teng le, lha ni chu na jou lou mai thei. Ani se a nan bol, nan bol a, alha nan bol a, akum a nan bol tam teng le, akum 10 na lhin teng le, na ngaina se ding, achama pung 4 le tho pa chu, na kha tho tho ding. Hichan geiya ngaina se a thil i bol kha oi piu ma. Torah lang ti, i gel ding dei um kasa in. Chun, i neo lai a i nu ten ei pho uvin. I han khum uvin. Ahile, i ngaina se jeh a chu dona kisep talou. Na han ngai, nei pho ngai. I lunga chu ase lang tah a kila in tin a. I kingaina se ta, dona jong kisep lou. Chong chu ase lang tah a ngaina se lah thei ahi. Hiche tobang a chu Torah thu ipi sei jong leu hen, ka jahsa tia, man ding neilou a, bol ding neilou a, tohdoh ding neilou a, i gel pau hi, ngaina se a, i lah thei uva le, avangset ihi uve. Ahin, i dei pen tah u chu le, mitzvah i bol pau hi, ngaina se ipi i nei tah uva. Tun, nupi ho hin aphat sin Tehillim asim uve. Tehillim sim ho jong hin asim lou a le na nopsa lou um tau chu. Angaina se tah jeh chu. Aphat alhun na le phu vel vel jeng na. Sim teitei jeng. Ana toh na jong Tehillim bu kenga na sim loi mi um thei tai. Ahile eiho pasal ho ve leu hen, i ngaina se diu, jingkah matah tho a, shacharit man ding. Ahile mincha man ding, arvit man ding kiti pa hi. I hai ni um thei nalai, ipi ham itile, i na bol mun lou jeh a chu, ngaina se ding a habit a, ragil a i nei lou jeh a chu, i hai mil thei uve. Hichan gei a chu i hina lai le, i hina pau hi, Judah a ding a hi, alhing hinam, lhing lou ham ti pa chu, i na toh in podoh ding. Hijeh chun, i toh mun mun hi, Chachamim in asei uvin, mihem in thil, atoh mun mun chu, atoh toh chu, alunggel a che ti chu. I toh toh khu i lunggel a i mang lang a jong kiman thei ahi. Huti ahile, i toh mun lou teng i lunggel a jong lut lou. I toh mun mun chu i lung a lut ahi ahile. Huti a, i lunggel pa theina dinga chu Torah lang thu hi ngai mun leu hen i lunggel chu theng teitei ding. Chea chu tahsa toh khel kiti pa hi, khut a toh i khut chu i tan lhah le kichai tai. I keng a toh hi i tan lhah kichai tai. Ahivang lunggel a chonset bol kiti pa hi tan lhah thei hilou. I pum, i tahsa pumpi jen jeng ahi. Chu chu akhoh kit dan chu. Huti a lunggel a ngaina dan nei thei lou. Ti chu i hi a le, i tohdoh um hih lai e ti te. Ti nahi. Numei hanse ho khat chu, ngaina se a, hang hang jeng mi um ahi. Gucha khat jong chu, gucha val behseh in, mi in a gachil them khat beh, bijang khat beh, aloi lhah lou ahile, anop asa poi ti, ti chu, ana um sa chu, ipi ham, angaina se ta ahi. Hichan gei thilpha bol in ngaina se ipi nei uvem le, Judah ihi uva le na. Ti chu, kigel phat le. Tulai khang vet leu hen aphat akinoh iti uve. Ahivang, leiset bui a i bui kha uvam. Hia chu, Tehillim ipi sem tai le. Hashem, van a um jong leng nangma na um in, ahin, nang koma ka um teng le, leiset i ngaichat ding imacha ka nei poi ti chu. Leiset tui gan la, i boi lai chan siva hi, Hashem kom i um poi tin ahi ti nai. Tehillim dung i vet ahile. Mun khat i vet kit ahile. Nangma a umlou ho chun leiset thil agel kho. Huti ahile, leiset thu lang mong mong ki news jong ngaida leu hen. Houlimna mang da, kiman da lang le, i lunggel pau jang thei ding. Atua khang a vet ding dimset, mu ding, na kol dimset. Hicha, ajo a, Gabriel ga sei ma bang chun. Mihem kiti hi, ahilou beh beh ding ni kigom ahi. Minus plus kigom ahi chu. Khat chu chunglanga kon lhagao theng, i kipai. Atheng atheng, aman Torah thu ngaichat. Thilpha ngaichat. Khat chu leiset. I hung kisem i tahsa pa hi. Lhagao lam thu toh leiset thu ni kigom a Hashem eisem chu. Hiche te iti i mantoh lou le kang ding tina chu. Minus plus chu i bultuh thei ba, ajat jat bol thei nahi. Asa a jong, alum a jong. I mi jouse a kibol thei. I bultuh hi le pa a lai thi, thi thei nahi kit. Tobang a hi, hiche thil ni kigom hi, achung langa hung pa lhagao theng Hashem eipeh pa hi, eikhum pa neshama kiti pa hi, neshama kiti pa hi. Hiche chu akol a, aching dinga chu a box chu i tahsa hi. Hiche tahsa hi, leiset a ding hat jo ipi a. Tahsa in loi le pao, pai ahao ve. Fe lo, kiloipi in, fe ahao ve. Ipi a, leiset a thil kisem chun leiset thi chu ama atam jo tina ahi. I lhagao pa, i la lhagao thu bou tahsa Torah bou a chu ama loi ding leiset a um poi. Ahi, na tahsa chu ama loi ding semdoh angai. Hute, na dam sunga ipi na chin um am i dam sunga. I lhagao an hi ipi, ipi u ngai am. I lhagao na kihol thei lou chu. Torah a thu adei vang aman akihol thei poi. Ahol ding chu i tahsa mama hi chu chi. Tahsa in khut in, keng in, mit in, na kut in, i kam in, i mi jousen. Hiche manchah ban pa chu i man a, i lhagao an chu i peh lou gilkel a thi thei chu. Huti ahile, kigel leu hen thil ni a kigom thei lou ding pi, ipi khot Hashem in agop khel khel. Chunglang thil toh leiset thil agop chu. Huti a, hiche leiset pa hi aloi ahao ve. Apana jouse ama loi ding jeng chu. Lhagao chu dangchah i sunga peng jeng chu. Hiche i gel ahile, i lungset ipi ham te. Kei hi koi kahi, nang hi koi nahim. Na tahsa pa nahi poi, na sunga um pa Hashem akhum peh pa ho, hiche pa ho, eiho, ihi jo ve. Hiche chu apotdoh teng mi chu thi jeng ahi chu. Huti ahile, i tahsa imacha hi poi, hiche a lhagao pa chu. Hiche athi thei lou, aman alahdoh kit pa chu. Hiche lunglhaina chu ipi leiset ipi toh u ham le. Ipi dan, ipi ibol u ham le. Judah khat ihi uva le. Na, numei in ipi ibol, pasal ipi ibol u ham. I duty u ham. Hiche a kihel lou ding beh beh hung kihel khom pa hi, amat dan i thip uva ahile, i hin diu, i thip lou le kang ding ahi. Hijeh chun khatvei a Gabriel asei khat ding, kasah khat tekah thu gasei. Tun mi karel ti tau te. Fruit sei. Phatah a line, light in connect ahile. Thil jouse, ase thei jong i koi a le, se lou jing. Alha la um jong i mol lou, namse lou. Ai, aphatai tin lang a light connect pa chu botdoh leu hen. Switch off ta leu hen. Aum se chu abon a se jeng ding. Tobang a mihem kiti a sem in, hiche lhagao pa ipi pa ho. Hiche a light gui tobang chu ahin. I sunga um pa chu hiche chu i charging louva, on i bol louva ahile, koihem on bol ding, nang le kei hi chu la. Hiche on i bol teng le, light hung che teng le, i sunga um switch tahsa hi. Abon a man thei jeng. Hichu i off teng le, lhagao thu a ding a neh dum talou, abon i sung se se jeng, namse kit jeng. Tobang se. Hiche a thil jouse i gel a, a sem in, mi mo ei khoto uvin, ipi kho ta chu, ahilou beh beh i khom ahi dem le. Na, achung langa chu ama ahin, lhagao chu ama ahin, ya, mihem a um lhagao hi, hasem a ding a mei u ahi ti chu la. Misrei a. Hutia le, hasem in ei koipeh pa hi mei vah pa hi, vehen lang le athip ding tin ta chu, a light gui toh, akisuhto lou jeh a chu. Atam jo ve leu hen, hiche chu akisuhto lou. Amin a vang chu, hi mai mai, um mai mai, hi mai thei. Hutia tin vetsah dingin. Holai hi i che tauve. I che uva hi, i che nauva hi. Vangset thu in, i kitong kha tauve. I keng i khut i tong kha tauve. Ahinla, hiche i kitoh kha pau chu. Mihing chun agel dan a chu alungset mama ding. O, ka khut anai, ka keng anai, ka mit anai. I ti diu ahi. I puna mama uve. I kijen thei, i kijen diu, i nei gou, i joh diu, i kijen diu ahi. Tahsa dam dinga bon nei le gou kijoh a kijen ngapcha ahile. I lhagao, i toh kha pau, niseh a hi, akhut akeng bong jing jeng ding. Chuchu khoh kisa kit lou. Ipi a. Sabbath i palkeh teng le lhagao thi a chu la. Neh thei u, neh thei i lhagao chu, athi tobang hita chu la. Mu lou ding i mu teng i mit na ta chu la. Sei lou ding i gasei teng le i kampat ta chu la. Jah lou ding i gajah teng i nakul se ta chu la. Hiche chu hon khoh kisik lou, kijen dam nom lou. Ipi jen dam ding, a Torah toh kitoh chu jen dam ngai. Jah ding dol jah ding, mu ding dol mu ding, vet ding dol vet ding, neh ding dol neh ding, nah ding dol nah ding, toh ding dol toh ding, chen ding dol che ding. Na. Hiche chu mihem in i tahsa i kit mama banga i lhagao lemna pa khu i sinsah jou pouve. Hiche chu Hashem a dinga chu anat ding dan. Keiman ka khumpi pa nahon donse lou na. Leiset a dinga poimo jo mihem a na kisem nauva, na khut na keng u, nei le gou a thupi a na gel lou na, ei ti thei ahi. Hijeh chun, ipi ham ngaina sea i nei pa hi. Judaism kiti ngaina sea i bol uva, i bol khel diu tam in, ka ngaina sea tai khoh kasa tapoi. Tun, jingkah ho, masanga i pu i pa teu ho hi, ho ana bol hih jongle na, eiho Manasseh chate hi. Alhangpi a, upa jing in mut koima umlou. Nupi jong koima umlou. Akhut masanga thouvin tena, meisel a kidet a, jao lama, sakap dinga, vaikun in kondoh thei chu. Hia chu, Tehillim a, Leng David in. Keiman jingkah ka thou khang ti ve ta. Tua hi, nisa jong eiho, ei tho khat jou talou na. Kimu mu jeng chu. Masa i pu i pa teu, khovah, amahon atho kha u chu. Daipa ma um uva na sa achang uva le, khovah anga jong chu. Hutia, hiche chu, khovah ka thou khang ti pa chu. Khovah ni ho ei thou khang jou talou tai na. Amaho chun khovah ana thou khang u chu, Manasseh chate u, i pu i pa te. Chutobanga chu, vet leu hen, jingkah matah tho ding chu, habit i nei ta le na. Aphat hin le, laiya chu sana imacha um la hilou. Da imacha um jong hi deh lou, ahivanga. Angaina se phat uva chu, jingkah a masang khun le, khanglou chet chet ni. Pe, angaina se jeh u chu. I ngaina se ngal ngal kiti jingkah tho khu abailam hung sei kit leng. Kum khat tobang phaten ching tang. Imacha umlou a chung jan lum gei tobang pung 4 pung 3 lum jong na chun. Aja tho le kikhang tho tho chu. Ipi ham ahile, i sunga i lhagao pa, i ngaina se chu ahet jing, i thisan het jing chu. Mihem kiti hin, i chin ngai pa hi, i tahsa in sense hetna pa hin anei chu. Hoi ham khat na che, hol na che tai. Vadung koma chun na eh soh tai, ai, na jun a soh tai. Kum phabep khat jong gache kit dan lai chun na jun hung soh kit thou jeng chu. Akidan dan dan ni. Chan gei a bong chu i um thei le, ho lang chu iti a chin tah tah i nei, i ngainse ipi ding a i nei thei lou na. Ti chu i gel kimo tho hi. Kigel ngai. Hichun, thil ni kigom teni hi asuhtoh dan them hitiuvin. Lhagao chu tahsa pa hi. I lhagao hon, i tahsa pa hi a control jo hen le pha den tuin, i tahsa i lhagao a control tah jeh in, mu jing tan, khovah i mu thei tapouve, thu i mu thei tapouve. I tahsa ne i lhagao thin dia tong in, ama thin dia atoh. Tahsa phatmo dan dan chu. I lhagao ne le ama hinna ding angaito, tahsa ne jong angaito kit chu. Lhagao phat dan dan chu. Na i ha toh tam pou ahile, thilpha toh tam pou ahile. Tahsa jong nop asah di, lhagao jong nop asah di chu la. Ahile, leiset langa na ha kha, i ha khan le pou ahile, i lhagao jong thi ding, i tahsa achan cha thi nai tho tho ding. Hoi jo chu i lheng diu em le. Chu chu geldoh ngai. Hichun, Juda mi khat kiti hi, kimo hin ahipoi. Thil ni kigom teni hi. Ahi thei, chunglang thil toh van, noi thil kigom te pai, hoilang joh chu side nei ding ham. I lunggel hin, left, i lungchang pa hin, thil ni i gel ahile, a hat lang lang, nangma na tahsa, a support lang lang chu hat de. Na tahsa na support hat din tin, akibang te, equivalence kibang chet a um e. Setna phat kiti pa hi, mihem a hin. I dei hen um e. Na lhagao lang ka na chia na lhagao sa hat jeng di. Akibang ten ten chu, iham khat, na ga koi jong le. Ji chu jeng di. Hiai, hiche teni, kitai, te, teni hi, mihem in, i lunggel a, i onna lang lang chu hat ding jeh in, chulai tah chu, ipi hoilang side a i be diu ham na. Hichun, hinkho hi, eiho a ipui Hashem ahin, Hashem adei banga alai, ta, tua non lai hin, i sopi pa, i nao pau, i tupa pau, ti tau de. Ama jong hi, u pau, insung a dinga hi. Hintin, ama hi agam theng, hung lhung theng jo. Tuni, kum ijat nei ta. 2007 a bei ta. Tai na. 2007 a bei hi ana. Kum phat. Achi ta in. Ajing vanga. Tun lha chan geiya, apa hi a, anaote nahon hi anu hi a, ama lhagao dopsanna dinga, thil igon pau hi, kan kipapi mama in, ajeh chu gelkhona nei uve ti ahin, ahin hiche hon ibol thei sun ahin, ibol thei sun ahin. Hiche jeng jong chu bol ngap chalou akium nalai. Chalai tah chu hi, isei sei pau hi. Ipi ham, habit a inei. Hia chu, Yalkut Joseph, siman khatna hon pe leu chun. Ipi siam ta le. Mihem khat chun, mitzvot chu. Delna ding chun, lhaitho hen lang. Lhaitho hen lang. Deltho hen. Chukit le. Chindan pangai, bol ngai, tin habit in nei hen ti chu. Thilpha hi habit a nei ngai. Thilpha hi. Kabol ngai hi. Ti a. Johsa a nei ngai. Johsah thei ding a hi ho hi ibol jou pouve. Ijohsah u khatcha umlou. Chalai thei, iphatmon pau na. Utel leiset thu ihat jou tin. Ti a chun. Idam sunga itoh pau hi, khonunga imu diu ti chu ahe uve. Ajing vang atah a lunggelna dinga hi, koiman kipodoh jou lou. Itahsa langa hat jo teitei, ipi jeh a, aleiset lam eikai jeh in. Hiti chun, Tehillim 16na, ipi siam tai le. Hashem chu kamasanga kakoi jing jing ding ti, iti line jong. Ti chu, Shiviti, Hashem, lenegdi tamid. Up, ita, Hashem chu kamasanga kakoi ding ti chu. Vesa dingin, Hashem imasanga ikoi lou teng le, mi akiboi a. Amaho chun, amasang u Hashem akoi pouve hin tikit be ta. Koi man tia le, chondan neilou tina chu. Tu vesa dingin, leiset a um ihiuvin, tui pal them ten asei uvin. Tui khanglen, tui len chu na pal ding ahile na, na noh ding ahile, atui chu ve hih in ati chu. Atui na vet ahile, tui khu che hih tin na, na mit lan tin na lhuh teitei ding. Sa chu tui chu na pal ding ahile, gal lang ve in ati chu. Atui vet lou ding, gal lang a thingphung ho vet ding, chat lou chu. Hichu na vet a na pal ahile, atui che lam na he lou ding, na pal gal kai ding ti chu, tui them ho thusei chu. Thuchih chu chu. Hichu tobang a leiset a i che uva hin, i chenau hin, lhagao thu i chenau va hin, leiset hi i vet uva ahile, eilhoh mang thei atam e, gal le tol. Ajat jat eilhoh mang thei atam e. I lung u vai da hi. Chusanga chu, chunglam ve ipi ham. O, keiman thinglhang lam ka ven. Eipanpi ding, hoiya kon ham ti keiman thinglhang lam ka ve ti chu. Vale leiset sempa Pakai a kon hi. Ka lhagao na ngai chu nangma bou ti chu. Nangma lam ka vet a ka che ding ti chu. Ti, no. Huta tamjo hin. Hiche tui in i pal a, atui vet lou ding, i lung lamang thei. Gal lang i vet ahile, mol le lhang ho, chat lou chu i vet ahile, jang tah a kiche, tua hi, lhasam i vet lou ahile, leiset tua hi, eilhoh mang thei atam e. Hichu jouse eilhoh mang lou ding ahi, leiset hi vet lou ding. Judaism khat chun i chenau hin, Torah ipi um am, thupeh ipi um am, halakha ipi um am. Tia hi, keiman, chendan pangai a, bol ngal, ngal mai pai a, Juda khat kahi a, ka bol ding, um e ti pai, geldoh chet a, johsa a nei ding, ngaina se a nei thei ding. Chuchu i thupi hin hi chun, lhasam in i seidoh ho jouse u tun lha a, i sopi pau, i nao pau, Caleb, Ben, Naomi, alhagao dopsan le eisanpi hen lang. Chule, cha insung miten jong, agam thenga um hijongleu hen, patho tah a cha phat cha kum sa nam nau jong kipa thu isei in chule, tun lha ho, jao ho jouse ho jong isei ma bang chun, i lah a thil ni um pa hi, hoilang sah a iche diu ham. Leiset hi, among atah iti ve, ahivang eiho ikisingsah u hitam. Hia chu amo sa.